Nos sigur ta satisfecho awe ku e trahadornan na un forma desidido un biaha mas ta demostrá nan malkontento. Mi ta kere ku e historia di e trahadornan di Airbus e último, laga nos bisa aña, bayendo pa 2 aña kaba ku nan ta den un lucha sigur pa loke ta trata un mihó struktura salarial. Despues ku na 2019 nan a firma un protokòl ku sindikato e tempu ei ku pa bin ku un struktura salarial nobo entrante 1 yanüari 2021. Esei no a sosodé i nos tin ku bisa ku ta a base di e lucha di trahadornan pa forsa pa esaki tuma lugá. Tòg tabata tin e moveshon pa laga traha e kompania a laga traha, hasi investigashon riba un struktura salarial, deskripshon di funshonnan. El a tuma su tempu i kada biaha tabata tin akshon di trahadornan tambe pa asina haña resultado di esaki. Trahadornan ya ta insistí ku ta un protokòl ta entre dos partido, p'esei nan sinti ku nan lo mester mira kiko ta e resultado i pakiko no tin e partisipashon òf e diskushon riba esaki pa e yega na un akuerdo. I lastimamente mi ta kere ku tur hende por kòrda un par di luna atras ainda ora ku e resultado a bin, bo ta haña e doño di trabou ta bisa, "Ami ta implement'é." E tempu el a disidí 1 di sèptèmber 2021, e trahadónan ta bisa ku nò, pa motibu ku e akuerdo ta ku e implementashon ta 1 di yanüari 2021. Ke men un ta sin mas bo ta yega bisa ku awor i kinanan mi ta bira implement'é lubidando e periodo ku a pasa kaba. Mi tin ku bisa ku despues di hopi insistensia nos no bo por haña un inzage pa wak kiko òf den ki forma i ki esaki metodiek a wòrdu usá pa yega na e resultado ei. I huntu ku esei mester bisa tambe ku den un reunion ku e minister di transporte akinan na SEPA, por sierto, ku un grupo di trahadónan huntu ku e tempu e presidente di raad, e momento ei a sali padilanti kaminda ku for di e resultado di un tres kuater opshon e kompania Arubus a disidí kua opshon e ta kis. Esei no nesesariamente ta e mihó opshon òf no e opshon ku ta bon pa e trahadónan òf un opshon ku ta duna hustisia na e peso dje trabou di e trahadónan pa e trabou ku nan ta funshoná hasiendo, e peligro ku nan tin ta den konstantemente pa hecho ta di un tráfiko ku kada dia ta bira mas pisá, bida di hendenan den e bus. Di otro banda tambe ku ta trese hustisia ku despues di un konosé un sistema salarial awor ke nan tin un kambio, esaki mester komplementá òf en todo kaso e mester por sigui lokual ku nan ta tin kaba i e resultado aki pa e trahadónan ta desastroso i p'esei bo bisa ku awe un biaha mas nan ta mustra nan malkontento i ta insistí ku e dunador di trabou mester bin ku un proposishon nobo, drechi, hustu na mesa pa asina nos por negosh'é. Lokual ku nos a komprondé for di mediador di gobièrnu ta ku el a buska aserkamentu di e minister pasobra e problema ta ta bon konosí serka mediador. E tabata parti di e diskushonnan durante lunasnan largu i e sa e dolornan di e trahadornan i pero e ta skucha e otro banda tambe. Último aki nan e ta asina ku nos tabata tin un diskushon kuné na mesa, nos tabata tin palabrashon ku nos ta sigui e diskushonnan dia 8 di desèmber, pero asina mes e doño di trabou a disidí ku e ta implement'é un bes, pasobra e ta haña ta bon i di otro banda e ta definí tambe ki kon e ta bai kompensá e trahadónan aki ku pa kasi 2 aña ta wardando implementashon di un struktura salarial ku ta i si bo wak bon pa e provishon ku tin riba mesa ta nifiká apenas un florin pa dia, un kompensashon di un florin pa dia pa e echo di a keda warda ariba un struktura salarial ku ta e propio trahadornan aki ta esunnan ku a enfors'é tambe. Pasobra si no ta a base di lucha ku nan a hiba, nos ta sigur ku e dunador di trabou aki nan lo ta sinta trankil i nana i no ta ehekutá lokual ku tin palabrá ku e trahadónan. Ku e trahadónan awendia awor i kinan lokual ku nan mester kuminsá tin rèspèt pa nan derechonan, nan kondishonnan di trabou, tin un proposishon di riba mesa di banda di laga nos a bisa di gerensia ta bisa ya e ta simplemente un papel, e por wak asina pero e ta un sistema ku na kaminda ku nos a konosé kuater o sinku direktor i e no mester ta direktor, e ta bai ku kada un a representá e kompania i durante hopi aña nan por a biba ku esaki, ku e sistema akinan ku esun aktual no kier òf e no ta kuminié ta algu otro pero e no ta kita afó. Ku den e sistema aki nan nos ta purba di ilustrá e forsa e pèrdida di forsa di kompra di trahadónan den e último añanan i huntu ku esaki nos ta mustrando tambe tende awor ku nan tin ful un diskushon andando ariba oumento di salario mínimo. E trahadónan aki di Arubus tambe meresé un oumento ku ta hustu, ku ta manera ta bisa mitigá un poko e dolor di espera di añanan largu, algu ku nan a bin hasiendo ku tur pasenshi, wardando ku ora ku bin algu riba mesa ku esaki manera ta bisa sikiera nan por hala rosea kuné. Bon, si djaweps e trahadónan ta den akshon di welga, nos ta lamentá esaki sigur, nos ta lamentá ku usuarionan ta sinti e konsekuensianan, pero di otro banda nos ta kere ku e ta tuma tur dos partido pa por sinta na mesa i dialogá di manera hustu i yega na un akuerdo i no sinta imponé i ehekutá dal bai i purba bagatelisá ku e doló di trahadónan. Ora ora bo skucha e trahadónan aki, bo ta sinti ku manera bisa e doló ku nan ta biba den diariamente. E tur hende ta kere ku trahadónan di Arubus ta mas salario nan ta gana, esaki no ta e kaso, salarionan keda stanká i loke ku tin awor aki na riba mesa ta bai kontra di loke ku eigenlijk tabata tin kaba. Nan ta bai hopi mas atras.